Di'ak, hamutuk ho ami, ita sei nafatin ho informasaun sira seluk husi Kosta Súl nian kona-ba EDTL Munisípiu Lautém hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk dólares amerikanu 24.900 resin durante períodu tinan 2020 nian. Ita akompaña reportajen Belun Júlio Seixas. Durante períodu tinan 2020, EDTL Munisípiu Lautém hatama ona reseitas ba kofre Estadu hamutuk dólares amerikanu 24.900 resin. Reseitas hirak-ne'e liuhusi dada ilegál, multa no alterasaun de poténsia ba konsumidór sira. Segunda-feira semana ne'e ba RTTL iha edifísiu RTL Voz Populi Lospalos, xefe EDTL Munisípiu Lautém Siquito dos Santos esplika kona-ba ne'e. Inti ita hetan reseitas kuandu husi Janeiru to'o mai Dezembru ita hetan reseitas ho dólares 24.951,43. Hodi hatama ba kofre Estadu. Reseitas sira-ne'e mai husi nova ligasoens, karik ilegál ruma ne'ebé karik indika, karik multas balu ne'ebé indikadu, por ezemplu, hanesan kareta kaer ita-nia fiu ruma, komunidade fiu ruma, ou ita-nia kaer ita-nia fiu boot sira-ne'e, ou ita-nia xoke air ruma, entaun ita aplika multa administrasaun, entaun nia bele hatama reseitas mai ita-nia kofre Estadu. Nia afirma, husi totál orsamentu ne'e la tama ba reseitas husi kontadór pré-pagu. 24.951,43. Ida-ne'e la inklui ba iha ita-nia venda, ita-nia pré-pagu. Tanba ida-ne'e pré-pagu ne'e sira diretamente halo hatama osan iha banku, depois kontrola husi sistema nasionál. Ne'ebé ida-ne'e, ne'e dadus la iha. Dadus ida ne'ebé, fontes ida ne'ebé ohin hetan reseitas mak ohin ha'u dehan ne'e. Husi nova ligasoens, alterasaun de poténsia signifika katak ema karik husi 2 ampere ne'e hakarak sai ba 6 ampere ne'e, ami bolu alterasaun de poténsia, penambah daya. Ema ne'ebé karik xoke ita-nia fiu monu, ou karik nia kaer ita-nia fiu boot, ou karik nia xoke ita-nia air. Entaun ita aplika multa administrativa, entaun nia bá selu banku, hodi hatama reseitas mak ida. Maske konsumidór sira kumpre regras, maibé ahi kontinua mate lakan, hodi rezulta sasán eletróniku komunidade nian hetan estragu. Husi Lautém, Júlio Seixas, atu reportajen ba RTTL.